যোৱাবাৰ বাৰ বাৰ আপোনালোক গম পাব যে ছ'চিয়েল মিডিয়া যে মুন ইংতিপিৰ কথা ভাইৰেল হৈ আছে আৰু প্ৰেছ মিডিয়া আমিও দি আছে। এই বিষয়ে আজি ইয়াতে আপোনালোক মাতা হৈছে। কি কাৰণে মাতা হৈছে ক'লেতো একটা দুইটা ইয়াতে শ্বেয়াৰ কৰিব বিচাৰিছো। আমি যে ইয়াতে local MLA, Diphu local MLA Bidya Sing Engleng involve থকা কাৰণে এই মিডিয়া হৈ আমি জনাব বিচাৰি আছো। কেলে ইনভলভ আছে ক'লেতো তেখেত আমাৰ যোনটো কাষ্টমাৰী ল হেড, কাষ্টমাৰী ল হেড যোনটো দুই তিনিজনক, মই নামটো নক'ব, দুই তিনিজনক সি ফোন কৰি কিনি কৈছে যে কাষ্টমাৰী ল দি মুন ইংতিপিক আপোনালোক বিচাৰ কৰিব নালাগে বুলি তেখেত কৈছিলে। তাৰপিছত এইটো নহয় যে কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ মাই অল কাৰ্বি আংলঙত সি চেলেঞ্জ কৰা নিচিনা হৈছে যে একটা প্ৰেচিডেণ্টক, মোক, আগষ্টিন ক্ৰামচাওক এই নটিচ পঠাইছে আৰু এইটো আগত 24 দিনত, আগষ্ট 24 দিনত আমাৰ সাতজনক FIR দি কিনি আছে এইটো ডিফু সদৰ থানা। তো তাতেও বিদ্যা সিং ইংলেঙে জড়িত আছে বুলি আমি গম পাইছো। আৰু এতিয়া সুজং বিদ্যা সিং ইংলেং ইনভলভ থকা বুলি গম পোৱাটো মোক বিদ্যা সিং ইংলেং নামৰ পৰা নটিচ আহিছে যে এই তেখেত যে কৈছে মই যে পলিটিকেল মোৰ নষ্ট কৰিছে, মোৰ পাব্লিক ইমেজ নষ্ট কৰিছে বুলি মোক ৰিটাৰ্ণ দিছে। কিন্তু মই ক'ব বিচাৰিছো যে ৰাইজে এইটো জানিব লাগিব যে আমি কোনো পাৰ্টি বিৰোধীও নহয়, না BJP না কংগ্ৰেছ, কাৰ লগত আমি বিৰোধী নহয়। আৰু বেলেগ বেলেগ পলিটিচিয়ানো এইটো ভাবিব নালাগে যে কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ মায়ে কাৰোবাৰ পলিটিকেল বিৰোধী বুলি এইটো ভাবিব নালাগে। অকল আমি ইয়াতে চব ৰং আছাৰে আমি যিমান চেণ্ট্ৰেল কমিটি আছে, বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ বিষয়টো চবে জানে। তো অকল বিদ্যা সিং ইংলেঙকে আজি আমি চব মিলি কিনি আমি এইটো মেমৰেণ্ডামো CMক দি কিনি তাতে উল্লেখ আছে যে ভৱিষ্যত আমাক যদি এনেকা ডিষ্টাৰ্ব কৰি থাকে যে আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ মাই ৱেষ্ট ইষ্ট আমি ডিছকাছ কৰিছে যে এইবাৰ ইলেকশ্যনটো যদি এনেকা সোমাই থাকিলে বিদ্যা সিং ইংলেঙকতো আমি ইলেকশ্যনটো বয়কট কৰিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছো। যোনটো এতিয়া নটিচ যে পঠাই আছে, যোনটো তেখেত সোমাই আছে, আমি ভাবিছো তেখেত ইনভলভ আছে। কেলে যদি তেখেত ইনভলভ নাই ক'লেতো কেতিয়াও এনেকা নটিচ কেতিয়াও তেখেত নোসোমাব। কিন্তু কাষ্টমাৰী লটো এতিয়াৰ পৰা নহয়, মই জনম নোহোৱা আগৰ পৰা কাষ্টমাৰী ল চলি কিনে আহি আছে। যেনেতে ইয়াতে ল এণ্ড অৰ্ডাৰ তেতিয়াও নাই, তেতিয়াৰ পৰা কাষ্টমাৰী লটো চলি আহিছে। কিন্তু আজি কোনো ইয়াত পলিটিচিয়ান, কোনো ব্যুৰক্ৰেট, কোনো ল এণ্ড অৰ্ডাৰ আমাক ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই, কিন্তু বিদ্যা সিং ইংলেং অকলে আমাক এইটো ডিষ্টাৰ্ব দি আছে। এইকাৰণে এইটো যোনটো মুন ইংতিপিয়ে যোনটো ঘটনাটো কৰিছে, তাতে ইনভলভ আছে বুলি আমি ধৰি লৈছো। Nelitum kedamtang social media along nanglitum anta arjulong bomlo. Customary law aron pen lapen nelitum la Karbi aron pen nelitum, tribal aron pen nelitum kachingsai lahai kachingvai lahai dobom. Lasi kedamtang inut banghini aphan nelitum kangsai pon do, laso kangsai along law and order lapen kaprek kaprek kethe keding atum, inut banghini kethe keding atum do kave kali, inut banghini kethe keding atum ladak customary law along nangkarkan dun mate nangchejokdun dokok ajoine si pini nelitum CM sir aphan memorandum pen mate tokjir alo pen pachini nangkoklo. Lasi alangli nangchechakdunlo je non laso chiklo abangke chingvai nangnelo, mo chiklo abangsi customary law aron abangke, Sixth Schedule aron abangke chingvai nang pusi alangli nangchechakdunlo. Lapen neli ahin pen neli the nanglitum aphan mate rat aphan pachini ingtung ke, neli ta Karbi Anglong Rong Asar along president iklo. Lapen kedamtang nelitum Karbi aron pen, customary law pen kangsai along neli MLA, dak local MLA, Diphu local MLA Bidya Sing Engleng pen thang kachelangselet ave. Lapen alangliphan respect pipik. Lasi alangliphan neli aphrangsi choningri-iklo, neli alangliphan thang kachelangselet ta ave, thang ta ave, bonta alangli corrupted person lapen chongthui chobai along kopi apotsi abe kedun rok ma hala abangsi neli press media pen karju kangtung. Athema nelitum la social media pen mate nelitum la customary law pen nelitum ingvai chingvai bom ahut ta alangli penang an la customary law thekser thekser atum aphan alangli phone pen lapen lam pen alangli kachepachon do je Moon Engtipi aphan ke ingsai detri lahai kipu alamthe ta do. Lasi mo lahai abangke lapu nelitum General Secretary do, alangli General Secretary le nanglitum aphan waidak waisap nangpathan iknang lapen neli batai batai MLA sir aphan choningri ke neli ke MLA along ke ledun ke nelitum ke rong asar pen nelitum ke hamai no amonit. Alangli ke batai ke batai ingkoi MLA nangman do lasi laso MLA power abangke customary law along abang nangchepatang undedet te pu abangsi nelitum kaningje kangtung. Athema MLA power pen abangke non neliphan chu case nangpi dolo. Lapen non ta notice nanglo ta dolo. Lasi lahai abangke chokchedetji pusi neli alangliphan pudamji. Athema alangli hadak neliphan notice along nangketokdun ke neli clean amonit, lasi lason abangke chokche neliphan apot dam abangke pu lasi clean kali kalang pusita. Jongsi lapu ilitum angbong si pubom pulote nangli ko-ansi ke clean ma ke clean kle ma labangke mo apor abangsi nangthan ikpo pusi neli ahin pen alangliphan pachini iklo. Kardom.